أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah tabaraka wa taala tige dangi en palle, a do fare maxa sallen alayhi salatu wassalam. Wonta digamen gilondini, wayri waytu haqqati nga ga siginda be. A ra ga na ni dimma, o ga lelen riyen ŋa fonne. A do haqqati be go kano do sallen na han xadi a ma gilo bo. Ku do xadi masala nga na gar kebe kof meya, Allah na demana katta a konŋo, konŋi moxo be a dejanten ŋa ni, portiye bure ga nta dabaten ŋa, o na nafa kitey. O waxi ke, o nta tino na tuyindi, wayri a taxu bara fana fetke. Ke bara i kundu. Alhamdulillah, o yi tu, donc, ken ŋo nta dallana kamma. Fillandi ŋen kebe, a ga masalan kebe kamma. Hara ga na ni o ga na mugu, na ɲille me simmane na i wacci xadi, a bure fe. A ya ni sigindani beni, wa annabi ɲimme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ga wu, a ga sananji, kun cigindani, walla kun noxuni, walla kun ŋaxatini. An ga ti ke kunda, an ga na mugu an na ti tay man nafa ne ken. Xa, insha Allahu taala, o ga da masalan ke terinka, Allahu taala ndungen kamma, mo gari wari, nanti nafan ŋa yi. Parce que misal bane ta, na tu farengu sigindani be, an ga na yogu mugu, a susu ga yillen katti kebe rek, a yillen katti sondomen ciroye ɲa. Sondome labeye, sondome a xalsiye Allah daga tabaraka wa taala, a do Allah kan. Idan, a fo deppe, a fo logonte, wuye ke sundo ke a batten ŋa. Sondome nga na siro. Sondome ke sufu be ni ga da batte, i ga ɲaana moxo kebe xadi, mo gari ken xa wari masala ke. Idan, ke yani sigindani 17, taqriban axi ngari sukun, isa, i sugandi. Wa Allah ɲagan subhanahu wa ta'ala, Allah ganna ne nen telongondi, kiɲanden kamma. Kiɲanden palle, Allah ganno da sumax gomundi, ke sigindo be ni annabi a ga sanani maguwiya, Allah no sonno mun cirondi, o ga yaxana da batte sallallahu alayhi wa sallam. Parce que foyo ga a fat nan tan tawnu wa, walla no xencene an ɲimana du forcé na duwin ay, an nima a gilli, sababu ɲa, Allah ganna kun sababu ni no wondo o danga. Ti sonome ke labayinda, a siroyendo, a lankandenda xalsi, Allah ganna ɲiŋoda. Idan wa sefe ngal axi maxa, inshallah, ko gar ko moxo be haqqatin ti kemme bakka. Axa tombu be go kane, i gobo ɲan xonne, inshallah. فليتفضل الأخ الحسن الباري، o tontu konŋo i tu ke ɲanta. Donc, وفقه الله تبارك وتعالى ونفع بهذه المحاضرة الأمة الإسلامية عامة والأمة السونيكية خاصة. وتفضل أخي موفقا ومشكورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى توفاه الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Allah tiganden dangen palle, a do fare maxa salle, sallallahu alayhi wa sallama, har masalanŋe ke mugu gen kebe, a ni dingiro beni, annabi gi sananji, sallallahu alayhi wa sallam. Idan masalanŋe o gar kebe sukandi 17, inshallah, mogori, o kat filla ɲarande beri, o gan xawa, i su timmandil moxo be, inshallah rabbi. Xa kato garo masalanŋe ke, a ni farenŋe sallallahu alayhi wa sallama, kebe geni Allah ko mum ko sire, a ke ɲan cigi say beni naxa xo lema lemane gawun. An fatirni de. Fare mu nanti ar junubu ɲa de beri, nke lay wunu na simme. Junubu ni kundi gana jo falla ni ɲangan katana ni konu nawu. Xa ken kallen petke sallallahu alayhi wa sallam. Lay wunu du sere ngor wunu nawu da batte faren ken kallen petke sallallahu alayhi wa sallam. Idan faren ken kallen gen kebe alayhi salatu wasalam, o gar wuyu sunu beni ko faren xibarenŋa, an wuyu filliya. Ɲaxaliye, a do sune. Ɲaxaliye ncu ŋuye, a do sune ŋuye, mogari suwori. Sufyan, rahimahullah, a daga nanti wuye, nanŋu, a taxanni kat taxandu tammiya. Bane, Allah foni ko buke, Allah ko fotken. A ti Allah fo geni bane kebe. Sere be ga na ken kita, sine noxo ta bana gebe ɲa. Sere be ga na wu Alla danŋa ta bane, sine ke ma noxo tan fo gebe ke ti ke. Ken ɲa ti Ibn Qayyim rahimahullah, fi Zadul Mi'ad, a ri ko na wuyu ku taxandi ma taxandu 10. Hadisu ko, xa o meri taxe ke nan tona kuncu wure détail, woni i jaga, ken to taxunu ni kere xerno. Farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a ke ɲa ni kome be Alla gir sukandi, Alla gir daga na tanga. Na tanga junubun poro xenŋa, a ri tanga ma ken deberi, surtout junubun po xore. Farenŋa Alla gir kini ŋa sallallahu alaihi wasallam, digan xoninto fe sere gari sagar faren maxay. Golli xoninto fe sere gari sagar faren maxa nan ta deberi, alayhi salatu wassalam. A ken nan cigi mimberin kamma, komo garna wor katkane, farenŋa xanjini ŋa delen sallallahu alaihi wasallam, miside ke mu mancuna filin ke ga wun ke fil faren alayhi salatu wassalam. Ken ɲa sigi xaro noxo ke tayigo, almami ŋa na wu, soro be ni ga falle, xa ga wunda wati, ken meni falle ni sabe ni kata ridwanullahi alayhim. Na to ken manne, sondome ɲan xawo, sondome ke ga na xawo, ken bire a na yaxanji ke futu, yaxanji ke futu, terenkano ko xa yaxanji na futi do, ken me bate. Faren gari ku wuyu be ni wu, alayhi salatu wassalam, kiyen ŋa filin ke moxo silantu burxe. Wuron ŋa dangi moxo silantu mungun. Nanti faren ŋa no xona mungu do ken, a lanti ɲaana. Kiyen ŋa na filin ke o filin ke, wuron ŋa dangi dangi, kun toxo i safanto ŋa kitabu ku noxo ŋa, i ga lanti muku. Idan, haqqati yogo, seren na ŋu, an ken paran kiɲan ni tan nan tinti. Haqqati yogo, wuye ke de, ke wose kawande ga soro ga taxini sondome ŋa, dinante Alla ti faren ti, comme fare ɲime ga ɲi moxo be sallallahu alayhi wa sallam. Fare ɲa na alayhi salatu wassalam, a be sondome, sondome ŋa fogo Alla n kanne alayhi salatu wassalam, xa ken di moxo su, Alla n kanne do sondome n paga, Alla n kanne do sondome n paga, xa ya xanjini kuɲi delen baki ga gujini, baki ya sallallahu alayhi wa sallam. Gilla nan ke da fare ŋa alayhi salam, a yan xanjini ŋa ɲi delen, ŋa ɲi wunu, sabe di ŋa ɲi wunu da bate. Ani annabi ɲimmu, Alla na hadam boro muncu fosire. A sahibe ni ku xa be ni a digi bire dome. An ga na annabi ɲimmuncu, an ga ro xe faro, an ga ni sebbe kara, o motonu sumi tan coxor ke ɲe ya xe ba kamma, an ga fare ŋu motonu mbaka ridwanullah alayhi. Yan pasa suya. Sere su ga ɲi ke ya xen kamma. Sere su n tere ga n pesi annabi ɲimmundo xe faro n palle. Sere mira an ga n pesi ya, sere n tere na an ga n pesi. Kun xa nan pilin ke nan ke fi fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Comme n posire ŋu, o motonu n posire n xawu ke fi fare ŋa alayhi salatu wassalam. Gilla ga na ɲo gari ke ŋori keta. Tirinde be ga ye manne no ku be ni ken fallan ko sondo mogo kawa. Limadha qasat qulubuna, manne ɲa sababu. O be ni ken fallan ko. Kanan ko be ni garo daga kan, o gan xaw ya xeni. O ku sondo mo mo xawo, o ku sondo mo ŋa a kawa. Manne nti ko sondo mo ŋa gilixi, manne nti ko ɲaŋal xalani ko bono, manne nti ko yaxu ŋu kawa, ya xan jigalante bakko yaxu koy. Manne nti sabu be geri kende be. O sondo mon kawa. O giji mun ɲuru, o giji mun lixi. O ri xado ɲaŋal xalen paraxi. Ani o junubuni ɲande ke su ɲoŋoy. O junubuni ku gobo. Ya xan jilan tax bak. O junubuni ku gobo. O sondo mon kawa. O junubuni ku gobo. O ɲaŋal xalan bon. Faren ke ni sabe ni kumeni de. I sondo mon ŋa ma kawa. Parce que ki sondo mon ŋa ma lixi. Ya xan jini ŋa ɲi baka. Ken ŋa xati junubu ɲami ɲi ku ŋa gede ŋeni. Montini junubun ti de. Faren pere o sabe ni. Wala to ken ke fini sabe ni faren tunna. Tunnu dun ko nanti sere. Nti junubu deber. Kente. Mais xay kun junubu illo ko ɲani ken ŋa xati be. I ku ŋa ɲi birene geni ke. Idan, sere su ga yani mala andu tirindini, o be ga taxe ke, kan kota, an ta legere nangu, Alla n xibare, kan kota, ani mana du jaabi. Daro ani ngu, wuri ani ngu, soba ke ani ngu, a dalle ngu, ani mana du tirindi ke, ani mala du jaabi, sere nta jaabi ke. Anna ani mana du jaabi ke ŋa. Idan, anna ile tirindi xadi. Kan kota ni ɲimme gere nen cigi xaburan kamma na ziyara ndebe. Ani mana du tirindi, an ga to kuntel ziyara ndebe. Hotel la ta sere kara daga tirindi dugu nan da ke xa ziyara. Xa nan giranta ni pili nan tan nan daga, ŋetele ziyara ndebe ro ken ken ker bak du maxa, am ko bo sere be ga ke, nkamma ga ken golle kamma ga deber. Wona ile simmen xadi, kono no ko ke xadi, ke koye no ko, wala ke xaso no ko, an ga giranta ni pili an ga tin xatel xabure ni ziyara, e ŋetele wotun tom pay. Parce que kuno nan kata qima be ga saha nan kata tun, giranta ni pili daga wotala na pay. An ga daga fayini birame, an kawana Alla tunkaxu ŋa, an na Alla neman tigana saxa kebe ga maxa janka, nema xore ɲa fa maxay. Wona me tirindi, sere su ga na turni, kan kota be girintali pille ŋa daga wotinton fayi, i ga hôpital ke noxo, i ga ɲangal xale ni kuben. Idan, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, ken na sigana wu, O ku na soyi, o ku muye ke debero ku soyi ɲa ro ken batte. O ra fa gilla gan xaw na ɲa. Faren ŋa ko dure xebo ku kilun ta. An ga to silamini, fimbe gi do gollu sire ŋa ma gobo, fini filiya. O gar ke be wor to ano kutubana. Fofana ŋa, o ka wo gollu koy. O ka wo gollu ŋo, ille sako gollu ku nanti riga Alla no, xoro gollen sikini. Ken ba faren ken di say beni. Omar radiyallahu anhu, faren ko nanti aljanna dun ke ɲani. Xati yawmal qiyama, i ga na ti a surona aljanna ganta ser bane, i ni jigini ke yani. O kuran bane su ga en place ŋa aljanna, ken bara nta golle de bere. I tan na ma kawa ngolli suru, parce que an ke tu midi raga. Maxa ne xa ngolli buru an ke tu mi yampi walle mi yampi. Tan kelle ke ke tani mandu korosini, ngolli suru ki raga walle mi raga. Ngolli buru ki yampi walle mi yampi, ken bara an du korosi brambe, inshallah. An trendi mo ko ngosron ni ke xen kamma, an ga nokku kebe ya, ani trende kebe o ga an tele, o ga an leberni gille. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ri moxo gomudi fini fille mo, ku mo moxo gomudi kay. Faren di moxo gomudi kalle liyen kane. Faren di moxo gomudi xaburan kane. O kum ku filli su deberi. O ku taxunata. A xa xabura ke, anti sere su futunu, kalle ke xa anti sere su futunu. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a fin ko ŋi ɲa gebe geben. An ga tangana ni fimbe mulla, an gobondina. O ganna Allah mulla sahanten ga no, Allah xibaren gobondina. Xa Allah xibare ka ko ŋi nene ke ya. Mais a ga no moxo sonno me, Allah xibaren gobono maxay, mais a kontinte ɲani wo maxay. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga na ta wati ke dimira wati, o ta ke do wacana xa, a la yitin astaghfirullah, astaghfirullah kemeta. O ku xa yille ŋa na kere ma ke dimma, a la yan har kota banan ke ma ko Allah ke nanti astaghfirullah. An xa junubun geben kan kan. A ɲa junubun xa geben. Yan o junubuni ngobo, wona tan xoro, ken ŋa xati o gollen, o digamun ngobo, me o gollu loxo. O ga kebe kon, a do ga kebe golle, kebe deberni, an ŋa ni fay, o digan kongin to ɲa gebe ni, o gollu ɲimun to loxo ɲani. Ken bire ke da sere, ken kon sere su danŋa, a ɲi me nan pay, fo suru be ni go ɲa maxa fo suru ku ɲa, i ɲa buruxe, o koni ŋa kata Allah subhanahu wa ta'ala, a ro ko sirinŋa, yan ke an masala ŋi ke muqaddimatan. Ken bire dingiro be ni faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a gu 15, masala ke ɲan ku ɲa kam. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam sikkante Qur'ane ke yan xa ay. Qur'ane ke yan xa, Qur'ane ke yan xa ken be ya. Anu Qur'ane ke tu nan koto kome su a diger meni kiye ke. Anu Qur'ane tu kome su garni a kiye ke falle. Kota ga ta Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, a ta na Qur'ane ke xara i na tering. Qur'ane ke yan kan ke ɲa kamma, na xara ŋan kamma, atla, i ni mulla i xa na tering ke sere tana ga xara i xa ga mo. I ni mulla sere tana na xara, a ga na xara i xa na tering ka ga kebe, ga xara moxo kebe. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, a daga nan joppe Suratul Nisa. A ga xara ŋa, ga xara ŋa, fare ŋa tering kambe. A ŋa ken bire ke ta, i ga na ɲi xara ŋa ko, a ŋa na tering kana, ta nan conde me ken ŋa xatiya siring. Fare ŋa tering kana sallallahu alaihi wasallam, ma Abdullah ibn Mas'ud ga jofene, fa kayfa idha ji'na bi kulli ummatin shahidan, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Qala hasbuka. A ga ti hasbuka war kundu, a ga ri falle ma yaxen fare ɲa kan jini bakka sallallahu alaihi wasallam. Idan mannen di fare muindi, sere nga Qur'anen xaranŋa, a ga tering kana giri batte be to sondo men. Sondo men ga xawo, ya kan jini xarbo. Kiyan ti wuyengili sondo men ɲa. Yan sondo men ga xawo, ya kan jini xabu sallallahu alaihi wasallama, a ti Abdullah ibn Mas'ud danŋa ti diga ŋa ti xaranŋe ke, a war kundu a ke ngari falle fay, a ya kan fare ɲa kan jini delen sallallahu alaihi wasallam. Ken ɲa ti hakkatini yogoni, almami ngana yo Qur'ane ke xaran, a yirin dingiro yogoni, gawun. Parce que a ni mana ɲatu. Fare ɲi ken ɲa sallallahu alaihi wasallama, o yirna war masala ŋa kerge noxo ke ya. Fare ŋa alayhi salatu wasalam, a ga na ɲi xaran ŋurdun calle ke. Gari nukusu, ɲagande ɲagay, galla ɲagana, nema na Allah ɲaga, yanga kata na Allah ɲaga, Allah na, yo, ya na yonto, baki kamaro mutonu ŋa, fare ŋa wuno irin ke ŋori sallallahu alaihi wasallam, idan kiyan ko fana be, o gari kita fare ŋa alayhi salatu wasalam, Allah gari simmandi, a ga ti Muhammadu simme, kota be ga mutonu cu sigindin, annabi ɲimmun sigindin, i na ta annabi ɲimmu kuran har xa farna kun jofandi ba. I ga na tiri jofandi, ken bire annabi ɲimmu ku mutonu na ti i ma jofandoy. Allah na ta annabi ɲimmu kuran a do ke faru ku kon seda. I na ti Muhammadu mutonu ɲano seda ŋa nan tol farna kun jofandi. Allah na fare mutonu sigindi. Aha. Nuha, a di farna ke jofande ba, i na ta ar jofande. Nuha mutonu na to danŋa, hakunu tu kam godo xamme ni ke. I na to do xara Qur'ane ke ay. A di jofandi. A ŋa ti lan ka xingarani, a yo Qur'ane ke no nan ta jofandi. Ken bire faren xa na sedo xa kamma, nanti i xa ri jofandi xay. Xa ga ri tu nanti Nuha ri farna ke jofandi, i yandi ke jofandi xa ga ri tu, faren sallallahu alaihi wasallama, a simme ke kota, kafiri buru be ni ga wumu tonu ku noxo, sere buru be ni ga wumu tonu ku noxo. Kun ga ri ke tigi bara, Alla ga na xiri na tan cede ku xa kamma. Fare ɲa xan jini bokiya sallallahu alaihi wasallama, yan kiyan sire fana be, fare ga ri Qur'anin xara kamma, fare alayhi salatu wasalam, Qur'ani ke ga ri batten to sonde men xawo, fare ɲa xan jini bogu sallallahu alaihi wasallam. Sigire filandi ŋa ni ke be Badri kuren kota. Badri gajaŋen kota, Badri an gajaŋe be, Alla ga ri sigire xe ɲa, na fay الفاصل بين الكفر والإيمان. Na berta dollo kafiraaxun do silaamaaxun noxo. Na tonŋun cigi na gare ɲonto. Na tawhidin cigi na fil kappe ɲonto. Na Alla wolini ŋa ni sigindi, na Alla seytaane wolini liyonto bakanu Badri gajaŋen kota. I ga giri ga tel Badri gajaŋen kota, i ga daga miga jofeni dingira be. Sahibe nin cu Ali ibn Abi Talib a ti sahibe nin cu ya, a su do saqqini me do xenxon me su do tumen. Faren bani yani sallallahu alaihi wasallam ga siki, yite ŋure ga sallini galla ɲagani ga wuru ma yille nga kare. Na toxo Badri do Madina xa ten kat keme komo sikki kilomètre. Yogoni di ken tara. Terende moytu nanti tampe ɲanda bate, i ga ri soxu do xenxon me, faren bane siki yite ŋure sallallahu alaihi wasallama, ay wunu, ay Alla ɲagana, ay sallini, ay wunu, ay Alla ɲagana, ay sallini, ay wunu, ay Alla ɲagana. Kutundo xenxon me. I jan ke ɲagande rexe kun kun. Ken bire ke ta ga ra Alla ɲaga, ga ɲagana, ga ɲagana, am xenpe wuro ke ban nanti na Alla ɲaga, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Yille ŋa kere xadi, a yille jokkindo Alla ɲaga ke, ga Alla ɲaga, ga Alla ɲagana, ma faren ɲira men dor ke nga do tira bakke ta war kun Alla dan jabi. A war kun nangir ke be xiran kam nga dan jabi. Ken mo se faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, a yille ri do Badri, kafir ni nga sikari kiten paga dore ŋa, ar fit katiya, a ga ro sere suya ko ŋa, i ra kaman kere. Ken ŋuro no kata bu salle ke joppan xadi sallallahu alaihi wasallama, guma ɲana faren maxa alayhi salatu wasalam. Guma ke be ga maxay, a na ri a na ti yer noku, kat fulani kerin ke dingira. A na nonen kutu, a na ti kat fulani ke kerin dingira. Kafir xoro ko ar bane su karde xenko. Sahibe nin ti sikkan faren sallallahu alaihi wasallam. Xa gir tagmanco be ni ko dingiro be ni tagmanca, i xa daga no pay. Ar ke nan ta Abu Jahal masala kallera. Umayya kallir no quoi. Al Walid a kallera, il kun tagmanco fay do fare ma sallallahu alaihi wasallam. Yelle nge kere ger none ke kutre bane su karantar ken dingiray. Yan kenni, fare nga sallallahu alaihi wasallama, wuro sorondo xen xungume, faren ken do wuye ɲaɲi me sallallahu alaihi wasallama, kudo manne, Alla ga tonŋun cebetindi manne, ga sebetindi moxo kebe. Kudo manne, Alla ga gare ɲunton. Kudo manne, Alla gi komisirun pasar moxo kebe. An xa gana leseme, an xa na ɲa sallana, an kitu ŋutu katalla. Alla ɲaga, faren ŋu Alla ɲaga ni ille nge kira Alla faren jabi sallallahu alaihi wasallama, komo sikki, a do soro 11, ku ɲa silamini. Kafirin wujune, mais komo ku sikki do 11, ku ɲa fagir wujune ke xalle nge gerni, manne ne ɲa, na to har sababu ɲa de bere. Sababu ke ni mani Alla ɲagande ke. A ger kebe ɲaga sembral no xefe. A ger kebe ɲaga lay danga, a da Alla ɲaga Alla fare nga ra xam min jara, sallallahu alaihi wasallama, idan kiyan fillandi be, fare nga alayhi salatu wasalam, a gar Alla ɲaga, ga wini sallini, ga Alla ɲaga ga wunu, alayhi salatu wasalam, Alla jabi lenge kere, wor ke mbatte ngor har nan kelenki, sine su, wo gana ro sun xaso, wo simmen faren ke gajange sallallahu alaihi wasallam. Sun xaso su gana ro, wo simmen fi xoro filli, Alla giri ɲa faren nan sallallahu alaihi wasallama, a ger kebe ɲa faren nga ningo xaran, parce que xa ke fina wo moto nuya, alayhi salatu wasalam. Badri gajange ɲa, a ɲa kan kota, a ɲa kan xaso, a ɲa sun xason kota ɲa. Dan sun xaso na ro simmen do Badri gajange ɲa. Makka maxa wo sene na bo kafir nin kitu na ro silami nin kitenga, a ɲa sun xason kota ɲa xadi. Gilla na lo silami nin kiten kota be, ma lenki ke kota ni silami nin kiten. Ijana gona simme, o gana ro sun xason birasu, o simmen gajango filliya, faren daye, sababu ɲa de beri, a da Alla ɲaga Alla ri faren mutemura, sallallahu alaihi wasallam. Sigire sikkandi ngani kebe, faren alayhi salatu wasalam, Badri gajange ɲeme keta. I gan xaw kubeni keren, 70 ke sere kun kere duguti kunga. I gan xaw kubeni ragana 70 sere kun xara i di biranto li Medina yi. Ar sahibe ni ku, Abu Bakr Siddiq, a do Umar a di filli a daga mexiri, nante danga, xar man wor xibare ke. A da Bakr fina tir na to an xasi Umari. A tan mar wor xibare ke. A ti fare nanga ti ku, an pap tugunne ni yani, walla an pap tugunne ro muɲan. I ke gari kebe wori, a ra i ɲagene. An na maxa, an na fidawu legiya. Mana i na du maxa wasati nabure. I na du maxa wasati nabure. O gana nabure ke kita. O na xo gajan ɲokke, ku do gajangu be tanagare. An ga ti ke a ra i sire ɲan. A ti Umar an xan wori kamma, a ti ay, kefe. Umar xa, Abakar do faren naxa. Faren ɲan xasu Umar sino 13. Sino 13. Abakar xa an xasu Umar ti sino 10. Na to faren nan xasu Umar, Abakari sino 3 ya. A ta an xar wor kam xati ma wor kun. Kat fulani kini na kari. Kat fulani kini ka na kari. A ken ko sita xami kundwa. Sere be ga ni Umar ni xabilan xirise kafir xoore, a ti ken kini ke na kari. Sere be ga ni Abakar ni kafir ni ga xabilan xirise xoore, a kini a na kari, a ken ko sita xami kundwa. Farelu le semen noxo sallallahu alaihi wasallam. Ken ɲa nti tani yogoni. O maxa simma, wo ga na taxu botoni, o nda taxu ɲoni, o nda taxu kofoni ŋa. Xibaru nan toxo faraxi lomunu mbane, xirisu mbane xa, xa ga lomunu taxu na bara. Ken erreur ɲa, jume ɲa ken. Faren ŋa a gar kebe wori, a kora tun keta, yallo ma Bakri be ga ni xirise na a ra ɲa wutu ba, wal Umar be ga ni lemne na a ra ɲa wutu. I sanke bak ke ɲa kam. Xa ke mile ndaga mane, i na Bakr xalle ke a wutu. A gari Abakar xalle ke a wutu na fidawu ɲa regiya. A dunge ke ɲa yi. Sere be, ar xalisi ŋaxen ko, a na ken tuga, i be ga ra nta daŋa, a na soro 10 xarawne Medine lomnu ŋa i na ŋara. I na ŋara, i ri ɲa kundu ɲa yi. I ga ri ɲa kundu ŋa, i ga fete me ya, Alla da aaya ɲa n xari nanti faren ma xaw ke deberini. Faren ma xaw ke deberini. An xaw na mani deberi, ken ya faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, a ga n xaw na ke deberi, i ma xaw fidawu regini, xawi kerniya. Alla ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, ma kana lin nabi, an ti tella annabi dan. An ga ni annabi, Allah subhanahu wa ta'ala. Xar faren di farna ko gana jume ke ba Alla ni tolongondina. Alla nta walla ken kamma. Mais jeli ginde fetke. Faren ɲi manti kullu bani Adam khata'un. Hadamaren men tu jume faren ke fini ay. A ti ma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. An ti telli annabi an na fidawu ɲa raga. Xan xawi kerni an ni kerini mumandi. Maxa fidawu raga. Turiduna arda dunya wallahu yuridul akhirah. Hakunga kebe mula duna xalle, parce que fidawu kebe garage duna don xibare ɲa. A ti Alla ken ni laxara xalle ɲa murunu xada. Donc am dume faren ŋa, ke aaya yan faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, faren ŋa ar mani deberi, faren ŋa ti ya ta a ga wunu, a ga wunu, a ga wunu. Abakar ya ni ke fini, a xawu ke fini, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Umaru ri kata Abubakar Siddiq. A ga ri kata Abubakar Siddiq, a do fare ga wunu. A ti in kana buka'an abki. Gilla ga na ɲi xa ga wunu kebe, wu mana ɲa gene sunna ke xawna wu dome. Wa illa tabaka na wu ke fini xay. Na du windi ke fini xay. Ken ɲa nti duwinde, an ga ba dinan tu wuye ɲimme. O yerna misali ko kat kan. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti, Alla di yangan xate ɲa ballu katinŋa. A ga ndaga ɲa ɲa ɲan ko a ti an ke moro an kisini. An cay be ni ŋa ti na, an ka palle mo ŋa ti na fidawu be raga. Ken ŋa yangan xate ɲan xaw ɲan do ken bate. A ga ndaga yan kan ken banan kisini. Yangan xate ke tinto kom ke ite tinto mo kebe. Idan faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, ke no ku kundu, Alla mu dunga da ŋa nan xaw fidaw ke fina ragan, in xawina kafir ni ku kari fina. Inan xawina kafir ni ka kari, ka fumbe ga dangi, ken ken dangi, yan ke no ku faren ŋa ni sallallahu alaihi wasallama, Alla gar aaya ke be yan kan nan ti mu xawa, i na fidaw ke raga, in xawi kerniya, i ni keri kerinde fo ko te birambe, ay gar ke de be ken ken dangi, fi len taxa do ken batte. Naxtandi ŋa ni kebe, faren ŋa yaxanji, faren ŋa sananji, sallallahu alaihi wasallama, kota yi go faren do sahibe ni ga tereni dome. I ken tereni xo ŋa soroya kane, a do soroy dome, a xo si jamaye goro du kane. An ga to gana wi metu, sere ŋa na bono, kundani, xabran coxono, o su jimme kante xabra sahano kuya. A gere soroy ko i be gore mpaname, a kul mane de ber doke. Ku kuni ni mane de ber doke. A, i ti danŋa i ti sere ɲankara. Faren do kubeni ga ɲi dome, a ri tanjo da dangi soro kuya. A do kube ga da ar kunto xa daga. A daga Barra bun Azib radiyallahu anhu, a be ga da hadis ke filla. A ti faren ŋeri a taxu kat xabura ke, i ke taxu kata yeso kudu na wor ga ɲangal xala ke gafu mbede bere. A ti gi taxu kat faren ŋa, i do xaburan coxoye ŋa me. Faren ɲaxanjini ŋa dele, faren ɲaxanjini ŋa dele le, ma ɲiɲe ke su ga xawo. O xa nan cimme, sere be an xa gu, ma jaxanjini ŋa doci baka ŋerno, Allan kannen xalle. Faren ke mokoro yimma dangare, parce que a ken aljantun ke ɲa. Mais xabura ke ɲangal xala ke be ga no. Ke nuxu lixinte be ga no. Ke bite be ga do no. Ke be ga na ro no ga nta yillen kati dunay. An ga ta ŋa daga terende. An daga terende, an daga fo muriya. An ga daga nuxu am fo kita. An na ŋa xele na do mana mana ber. An ca geno. An ga daga terende nan tang tele fo muriya. An daga no ŋa mo fo kita su. Hakile ŋa ŋa ɲilen kati falle an na ti ndugu na ɲile fa na nuxu tan xa fay. Mais sere be ga na ro kumme an ŋa fo ɲina an tel min kati. Yille rexenta. Faren cimme kunu kuni meniya, faren ɲaxanjini bogu sallallahu alaihi wasallama, a ke kota riyen kane, sire su ga na ke moxo ŋomu. Kone gatini ken toron kumme no. Kone gatini nti kalla. I ti kafiri la tini n bara n kal n turunu dina su. O na ta sahante ɲan. Kan bara nti kala, a lay ken ko. Parce que i me ya xene soro ŋa telle, kafiri ŋa kalla, silami ŋa kalla. Yan fare ŋa sallallahu alaihi wasallama, gere soro ɲi, i ga tangana, xabura ke soxono, fare ɲi me ta xa wuwa ma ya xanjini ŋa bo. Me xaw ku waca. Nger ke be ko tafana ko sondo mu ɲa kawanto. I do xabura soxono, ay xarɲa kunda, xarɲa kunda, xarɲa kunda, xarɲa kunda. Kembere ke tan kembe ga kume mangale si manga ɲan moxo kebe. Ay fo ke futani quoi. Quoi jufundi de. No a xorondiya. La. Subhanallah. Parce que golle sugayen xawa kinni gol ɲaŋano ɲay. Golle sugaye. I ga na kini gol ɲaŋano gollen tel kane. Xa ŋa na kini kebe. A gollen fe rakke ŋo bondo ke mbate. Faren ke ni say be ni ŋay kudeya. I ga faren terin kana. A ga wuyo kumme ke soxonde ŋame. At ke kota riyen kane. Sere suga an na moxo gomundi. Sere sugaye an na moxo gomundi. Karagandingani kebe farengu sallallahu alaihi wasallama, faren alayhi salatu, i ga gili Tabuku gajanŋe. Tabuku gajanŋe ani faren gajalle gere be faren garde be sallallahu alaihi wasallam. Nondo Medina xa funde ga taga 60 kilomètre. I ga ɲi tel ken gajanŋe, i ri bito 16 i ga killenŋe telle, i ri bito 16 i ga killenŋe yille. I ri bito 20 bito ɲano. I yillantonŋo keta, farenŋa sallallahu alaihi wasallama dangi saxenŋa i gare bulu noxu kebe. Parce que saxen bulu tente Makka nte Medina, an killenŋa ni naxa ɲayi. Faren taxu dingira go nanŋu, nanŋu, nanŋu. Minanti midema farenŋa le nanŋu, nan xoto ke kota wuyen kota. Agu, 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 nanŋu sirinŋa, sallallahu alaihi wasallam. Ken palle sahibi ni bane sun sake kan ko a tirindi. Umar, sako inna ma hay fulman kat faren sallallahu alaihi wasallam. A ri kat faren hadi, ko magar fumbe ko ta fana ke. A ta Allah fare. Gilla gana ɲi wuye ɲagani su. O na wu kafanŋa, wuye ge fe o na du windi kafina. O na du windi kafina. Farenti sallallahu alaihi wasallama, "Ista'dhantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li." Ndalla ɲaga ndu dunge mur Allah. Nan tan dunginda na xafariye muri ma dan Allah tay. Ma xafariye mur dan. Maxa mur. Anti telle, maxa ntirinde. Fare, an ga Allah fare mur. Xa fini goni fare ngana fumbe gantike malay. Atina ay. An xa serebe ga mulla. Maxa simana tangari posu koy nan dungan xalle ke. Allah dunge faren xallen cu, soro na dungan cu xalle, aka tigen kammo. A ti geri Allah ɲa i mura nan tanan dungi da i na xafere muri mara Allah ta ay. Wasta'dhantu an azura qabraha. Ndu mura Allah maxa keta, ko min na maxa xafere mura da. Na xabran ken jura, fa adina li. Riwaya fi Ahmad, rahmatan laha fi nari. Ɲinne ya ga yimbe ke a noxo. Ɲinne ya ga yimbe ke noxo. Fare ma ga na ro yimbe ke, ken te fo torno fare ma, fare sallallahu alaihi wasallam. Ante fo torno fa, o ti nanti, digam gabe ke ŋa. Parce que fini yogo na ngana ko soronti na ɲa da ngande gare ɲa ko faren xanu na maxa siga nga faren gara na nga tel jahannam. Faren xanu. A na maxa ɲa sababu an ga faren gara na nga tel jahannam. Ke hadis sahante ɲa. Fare ngel sallallahu alaihi wasallama, a ti ke ɲa ni ke talla da i na xafare muri ma da ŋa, Allah ta ay. I ga ti ndagi ma xabran jure, a ta ndaga. Faren ti fa zuruha, kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi. Ni ɲi nda xa kaba nan damma xamma xabran jure. Fa zuruha, hana xabran jura, fa innaha tudhakkirukumul akhirah aw al maut. An xa simmandi laxara ya, wala an xa simmandi manne, an xa simmandi kalle ɲa. Na to na si xabra ke kamma. Kebe ga kumme ke wure waca. Dara xa sigi wara xallen kamma. Kebe ga kumme ke no waca. A ɲa ŋa la halana kammo. A ɲa ŋa la halana kammo. An ga na fay sere ga na dal kumme ke no ŋa xotu kusu kuti kuti ɲeme. Kembere tiye ke fini yige. Urundu ken ga dugutay. Farampore be ke farampore ɲeme. A ga ɲi ɲaŋal hala kebe, a ga ɲi ɲe ke xen ga do gaji kumme ke no ke bogu may. Inta xa me keta. Kebe ga kumme ke no ko. Xummane, xummane falankar ni suka kara ke bane. Ma duna fet ke daga nan ɲino. Ma duna fet ke ɲa daga nan ɲino. Sere be ga ntu mulli nan kara. An na ti ntu mulli nga sare. Xa nga sare an ga duna ke, an baka duna ke no ŋa. Idan na simme, kebe an ga sika xabura ke kamma waca. Daru nda ɲi taxuno ga ɲi masalan. Daru nda ɲi ro i na mbakke ndeben. Daru nda ɲi gundan. Daru nda ɲi ni a daga no xubara ken taxarin. An na duwa ŋa da ŋa, a na ken nafa, an ga siga an ga ri na, an ga duwa ŋa da. A na fure ke nafa ke lexe. A na an xa nafa, an ga na yille xabreni ku, an ga na giri xabreni ku, an xa na fo tallan kafu, an duna dum balle ŋa, an na laxar jitin nan xoto dunay. Mais xa waca an ta fo suronay, it xabran jurande ku fini fili bane. Nafani ke be ni fili gaye, ani an na duwa fure ŋa ken na nafan kite. An xa be gere an ga siga kamma an xa na nafan kite ya, na ti xa n condi me ɲa n xawono, an ga na yille kati kaani ŋa, an na fo a kafa n goli siru. Ta seren ti tele fure ɲa ga nan ta nan ku, fure lanta kenda, a lanta a ɲa miskina. I ga ri sere lo dore ŋa, dore ŋure, i ga ri bexi, ke lanta xa n ke ŋa dun ciro, maxa du tampini. An ga ri xaju sumura lanta dan, parce que a ken bogu duna kite noxo, an kite tana laxar xibare, ke ŋa la maxa. Idan, fare mu sallallahu alaihi wasallama, gisigi fare fe saxen xaburan kamma, a yille xadi soro be ga karan xadi, a di xawindi do jubate. To mundi ŋen kebe, fare ŋa sallallahu alaihi wasallama, a re legere be Ibrahim. Ibrahima Mariyatul Qibtiya, an ken carda. Fare lemu ŋa, siran kitabu soro geni fay, i toxo kebe ko ŋa me i masaxa. Fare ŋa renyugu sikki bane an ma. Qasim, a do Abdullah. Abdullah ni ga tini Tayyibu Tahir. Tayyibu Tahir, kunni Abdallah laqabu, i na ti laqabani. Mana, jammu ni n pilli a na ken ŋa. Na to ita a sare, annabi ɲimma kun noxo ke ay. Ya i na ti Abdullah, a ni xadi Tayyib, a ni Tahir. Yan Abdullah a do Qasim. Abdullah do Qasim a Khadija ni kulle ɲugu fili sarra. Ke fe ren ɲaxaru naxati. Mariyatul Qibtiya, ken ŋa xadi ren ɲugu bane sar fare nan sallallahu alaihi wasallam. Ke kundu Ibrahim, a ga ɲi sine xasu 18. Xasu 18, a ga ɲi kuɲani karwatte nga xenay. Fare ŋa sallallahu alaihi wasallama, a do sayi be ni ngiri nan daga katte. Parce que sere be ga ɲa xorondini, sere be yaqqe ga ɲa sugundini, a kama ma ɲimme dinno, a ɲimme dini salle ɲa, a ɲimme dini sella ɲa. I ga daga, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam geri wori, ya xay a ga yonkin ga bogu, mana ga fati, a ga bono, fare ɲa xan jinin pilli bogu. Ibrahim, sine, a do xasu 6. Sine do xasu 6, wala sine do xasu, gana sine, non, ke sine do xasu 6. Parce que a ga kalla, an xasu 18 way. Am sino n pilli ba. Fare ɲa xan jini ɲambu sallallahu alaihi wasallam. A do sayi be ni be ga do me Abdurrahman ibn Auf. It e, xaran xa Allah fare an xa wunwa. Xaran xa an xa wunwa. Farente sallallahu alaihi wasallama, a ti sondome, a tay sunono. Yaxanji, a tay delen. Xa o nti fo ko ŋo ganta ɲa kebe, Allah ga dungene ti ken. Xa Ibrahim o da nga feteni me lenki, o sunonto ɲa. Donc, faren sallallahu alaihi wasallam ar ken ko. A ti yaxanji ay baka. Sondome ŋa sunono, yaxanji ŋa baka. Xa o nti fo ko ŋo ganta ɲa kebe ga gemma Allah. Me o da nga feteni baka me, andu sunoye ɲa to ko maxay. O ku wati lemne, i ti lemne yogo an kara de. I ti lemne yogo an kara. O nta xa ximaron lemne kebe ke kara. A xa ko be ni geni lemnu ku waca, xomne i ya ɲana xirsu. Kebe ga jamane ke mbar waca. Ti lemne ya. Jamane ke manke lema lema. Parce que yogoni lay xara gidini sara. Donc kebe an ga ne xey lenki, a ɲana kumbane xirse. A ɲana kumbane xirse. Faren ke ɲi sunono xar le ngal lamane ngana fati, faren ke ɲi sunono sallallahu alaihi wasallam. Mais lemine ngana kara o kuno ko ke. Sere be ga sunon ti lemine ke kala mu gobo. Man ne ke ɲa, o sondo mo ɲankaw. O sondo mo kawa, ke lemine kalle ken taxa, batte to koy go sunondini. Faren ke xa ɲi wunwa, sallallahu alaihi wasallama, idan Ibrahim, a ga fati, faren ŋuwa sallallahu alaihi wasallama, wuye kebe gu, yinne ŋuye ɲan. Lamna lamana, ala yi xa kube ni kar kele mallama. I ku har bane ma deberi junubu geni, kenga Allah subhanahu galla toxin, galla mumani ni giron jahannaba ti kenga. Me ken ni moxo su, sunen ta faren condo menga, faren ni mu, sabeni nga, yaxe nga faren nga, sallallahu alaihi wasallam. Ɲeru ndingeri kebe, faren ni soro sikki a sukandi. Nanti ndaga jihadu, ndaga jihadu kun soro sikki a kure ke imanko. Indaga soro, indaga jihadu, indaga. Ani Zaid. Ati Zaidu, a ga sikka ati Zaidu na drapeau ŋutu. I ga na Zaidu keri, Jafar na drapeau ŋutu. I ga na Jafar keri, Abdullah ibn Rawaha na drapeau ŋutu. I ti Yahudi yogo ya kara fara ta war kun, ma fo kefe. Bas o ku Bani Israil ganko, o ku Yahudiya ni, annabi ɲimme ŋa na keme go gersire su ko i na su kerniya. Faren ke be ku sikki sallallahu alaihi wasallam. I jambandi i daga gaja lexe. Drapeau bu Zaid maxa. Drapeau nga maxa, i gaja, i gaja, i gaja, mi, a gaja, gaja, mi ga kerni. I gar keri, Abdou Jafar de drapeau ŋutu. A gaja, a gaja, i kitten kutu, teyen kutu. A raga drop noge. I ri kutu, a ri mundu kundu, i ri kittu ku filli kusu bakeya. A xurfu i ri keri. Jafar ke, i ra kittu filli kutu kati ga keri. Abdullah ibn Rawaha drapeau ŋutu. A ga drapeau da hagada, hagada, mi ga xa kerni. Fare ngere soro be sikki ko, i ni su keri kete. Khalid bin Walid jama ke noxo ŋa, fare ma ɲa yimman ke, a drapeau ŋutu. A ga ri drapeau ŋutu, a ga ri tu nanti jama ke be di ga tangana me lanti danga. A ri fer ɲa silaame lamanu ku be ni toxo, a ri kun xiri bak kafir ni ku noxo. Xibaren jofe faren sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ma Rum, faren ken xa yi ma Sham, xibaren jofe. Gadan men ɲinge falle. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Abdul Khalid bin Walid a ga ri drapeau ŋutu, a ri faren xa yalla faren nan ta tuyinde gadan ŋa ɲa moxo kebe. A ga ɲa moxo me na tuyindi. Yigo ke ga jofe, a ta Alla faren ŋa Khalid an din xay, a ta ga na li ŋa nda ŋa wacca. Na gajanŋe ke ga ɲa moxo su na ku ŋa nda. A ga na li ŋa nda ŋa na ku ŋa nda. Kini filli. Imma an ke be ga tebe gajanŋe ke an na ku ŋa nda ŋa, walla in ke na ku ŋa ke nda. A ta la an be Alla fara ku ŋa nda fo na tallan ke filli mana gan kaw. I me sikan faren ŋa de. Mais a ta ɲaana ku ŋa nda ŋa wacca, parce que n ke tewe. Fi ke ga ɲa moxo be a ke ŋa tu. Xa faren ke mo tewe, a na turu kammo. Na xa ga na ku ŋa da ŋa, liman gan ka ke be ga ma fo an tallan ke fine xadi. Ke an ti sunu dun ko ŋa tini, liman gan ko n jidina, a na naxasi. Sere ŋa lamba tengu gobo, a liman ga ko ɲan jidi. An ŋa lan ka tengu, an ŋa lamba tengu naxasi. Manen ke de an ŋa lan kute ɲa n jidi. A ri, a ga ri ken ko faren da sallallahu alaihi wasallama, faren ti, Zaidu di drapeau ŋutu, a gaja, a gaja, a gaja, miga kerni. Jafar drapeau ŋutu, a gaja i ri kitti teyen kutu. A continue gaja i ri kitti do ken xa kutu, a ri mundi fexe ŋa i ri keri. A ti Jafar wori, Alla ga ri rondi aljanna yi. Alla ga ri kampon pilli re ga kampini aljanna noxo. Parce que kittu ku filli a kutu. I ga ri kittun pilli kutu, Alla ri kittun pilli faraxu, ni ŋa ran kampon pilli ga kampini. An ken xa na tanti fo kinna Alla, Alla xa fo kinna n xay. Xoro ɲaŋal xar ni ku fay. Parce que a ken di kittu ku filli su kinna Alla yi. Alla xa ra kittun pilli na faraxu kumbe gam pasu, geni kubeni Jafar radiyallahu anhu. A ken palle, Abdullah ibn Rawaha, a xa drapeau ŋutu. A daga foluma na sigi, a yille continue na xadi. A ken ɲan sigi, Zaid, a do Jafar, i filli an sama aljanna. Parce que a ken ga ri drapeau ke ŋutu, a daga kane foluma, a yille sigi xadi. A yille yonki, a ti daga, a han kan kalli ni, o daga, a yi miga du safalle ma ko. A daga gaja miga kerni. Jan, Jafar di sama aljanna, Zaid di sama aljanna, a ke lille giron aljanna yi. Ken pala ta Khalid ge drapeau ŋutu. A xa daga sayfun min suyufillah. Mana Alla ka kafa nutu, gil Alla kafa. Ken ko ta daga Khalid ŋa, sayfullah, fare ŋa ken ko kene sallallahu alaihi wasallama, ken bire sabenu kar fernya, a ri bagan jama ke no ŋa i kisi. Idan, fare ŋa ke ko, a ga sikki minberin kamma, a ti akhada rayata Zaidun fa usiba, istaghfiru lahu, fare ɲa xantirin ko. A ti Jafar di drapeau ŋutu, a gaja na Zaidu keri, xa da Alla ɲaga Alla na ɲampo ma xay. Akhada rayata Jafarun fa qutila, fa usiba, istaghfiru lahu. Ken bire Jafar di drapeau ŋutu di keri, xar xafare murdaŋa, fare ŋa kukunŋu ya xantirin bak sallallahu alaihi wasallam. Idan ali keta, ken ɲan ti ga tini, tani guni, o ga na ri, o ga na fini tan radu ko ŋa, Alla n xibare ge fe, on fo bononde ɲa de beri. Fare ɲa fagre ke kalle tagge wacci. Xa kat ke ŋa de, sere ke ga da kare ke, kalle ke tuyindi soro. Ke fare gi ran ke ger ko na jama ke, jama be sere ge mani germu. Yan fare ɲan tigi, na kallen tuyindi soro. Tagge sere ga na kara go se tabane men. Xa lenki xummene, xummene falla sange ɲan ken. Fo mburonde ɲan ken. Kun xalsini beni garo, rexe fet ke rexe kun. Sawar ɲa dukun ta kunya. Sine. Ha? Sere be ga na kara suti, a na mugande, a yole, a yole, lalle no ko ɲa, kun sa, subhanallah. Idan kun xalsini beni, an giri rondi nan tan na tagge mbagan maman xibar Alla tella ɲanga ka tan na bure ke immi ay. Parce que an ma rondi ro rexe ke. An ma ro rexe, ken be Alla tella ɲanga xat ke ɲa. Fare li ar ku ko nanti, ir ku fatindi, ku soro sikki kundu, fare ni ku ko ga ku comprendre, fare ɲa xanjini baka, sallallahu alaihi wasallam. Tambe segundi ŋeni kebe, fare ɲa xanjini baka sallallahu alaihi wasallam. Uhudi gajanŋen kota, Hamza, faren pabu tugunni yani, faren ŋa xiɲa. Pabu tugunni yani, na toxo manne, a do Abdullah sun fa bane ay. Faren xadi a xiɲani i sur kombo bane sugu. Suwayba, a da faren sugu da a da xa sugun. I ga ri Badri gajaŋen kota, Uhud gajaŋen kota, i ri keri. Kerinde bane fere, Hindi ken bire muro silamaxu. A sundu muraxu ti Hamza ya, i na noxo ke boxu, na butten bagandi. Na Hamza noxo ne laga na kutuba ke. Na, ane sila, a bane fere silam kebe. I ri nuxunun kutuba ke ya, ni torun kutuba ke ya, ni ya tarangodo. Comme ganni sura ku karno ga moxo me, i ga tarangodo ku be ni ronde ga gelle gelle dibate. I ri silamini ku xalle sundu muraxu nde ber ke ɲa. Faren ga ri gisigi, gisigi Hamza kamma, i ga ɲaŋal hala ke bere, i ga ri kernen palle, i ga ri ɲamoxo kebe, na fini kutu baka Hamza radiyallahu anhu, ken bire keta fare ɲaxanjini bogu sallallahu alaihi wasallam. Fare ɲaxanjini bogu, a ga ri Hamza wori moxon be, a ti Safiya. Safiya do Hamza yan saxe fabe. Safiya a do Hamza yan saxe fabe. A ga ri ni katte ya, mana gajaŋen palle, a ga ri ni kasanke be ga maxa nanti i da yiri. Pour i ni gida ɲugon kasanki, faren ti nan ciga kala maxa jofe kureke. An ciga maxa jofe. O Soninkara xorono ran kana lay. Sere be ga na kare ga na yaxari, xari yaxun na la fay kati buca kasankin. Kati ga pa i ga kasanki lon yaxo, illa fay nta ɲa maxa, ɲa maxa dawo. Fure nga na giri, Faransi da ga na ri, balaw be ga do bate ga furu ku be nirtin. I na kese, i na ŋuɲi, sere su ga mangan ci angare fay. Daru xaya xe ɲaɲe gani kebe. Daru ge ɲaŋal xala kebe. Faren ti i na ngeme ya, amma jofe jama ke. Ken bire fare ngere fe yaxanjini bogu sallallahu alaihi wasallama, a ti i ga maxa konu, i ga maxa kara yugo fay, Safiya kara ŋa, a ga ri ga gira ɲugo ke wal moxo kebe, i ni walla saxe yere kunduwa, i nti bullu yinme, Hamza. I nti bullu de, i ni walla gundu foni nari, a do ɲelumu nari na yiga, Alla na wundi noxoni. I na Hamza toxo saxa, turunŋundo, jagamundo, jerinto nari, i na kutu kutu ga yigana. Yelŋun nari, i na tinkuso ku soppi soppi ga yigana. Yawmal qiyama, butu na timme, Alla na ke mundunu kuɲa noxoni. Xa Safiya ga na ri, geni gida ɲugo ŋori, wullu ɲa ga futu futun me naxa jerinto, ken bire sonde millanti xa muɲini. Faren ŋu sallallahu alaihi wasallama, ken palle yille kati Medina. I gi yille kati Medina, i di furu ku bulu dugutiya. I gi yille kati Medina, yaxaru be ni ga no Medi ganko i geri kinini keri, i do wuye ŋeme, i do wuye ŋeme. Faren ta, aha, Hamza ke wuyananta ken danŋa. Wuyananta Hamza ken danŋa. Ger ken ko, yaxaru nger ken mugu, i da i do wuye le kati faren. I ga wuni, i ga wuni, mi do wuye nga jefe faren ŋa, ken bire faren ke ŋa saxa sala faren xaje sallallahu alaihi wasallama, a xaje en palle a ti n daga, i ŋille kati dingira ŋa, lenki dangi en palle sere maxa wutu kay sere kalle ŋa, Uhudi gajaŋe. Sere maxa wu lenki palle. Idan, faren sallallahu alaihi wasallama, i ga ri gol bure be ɲa Hamza, a ri faren ŋu ke ŋa alayhi salatu wasalam. Ko bundi ŋa ni kebe, Zeydu do faren naxan xisa. Ke Zeydu be o gari ko nanti a drapeau kinay. Zeydu do faren naxan xisa sallallahu alaihi wasallama. Zeydu, a na ti Makka ken ŋa xati, a ri wal Arab di, lada bure be ga ɲi maxa, har Soninkara do kotana ken xaye. Sembente nare a na sembra lo xella ga na ra gaga na ɲa duran komi, walla na a na gaga soro. I ri Zeydu kiti kundu ay. I ga ri Zeydu raga, i ra gaga, i ra xobo Khadija ande Zeydu xobo katibi. Zeydu ɲa ŋa maxay, a ɲa ŋa maxay, ɲa maxa faren di Khadija yexi. A ga ri yexi biranbe, Khadija da fare, a di Zeydu wutu na kini faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, faren da xannen xora xo alayhi salam. A la ɲa xa, ko kome me ɲi, xore ɲa ni. Ken bire kita ga ra xannen xora xo, i ɲa dome, i ɲa dome, i ɲa dome. Ar faren jikkun cutu, ar faren ɲaŋal halan cutu. Faren ŋa Zeydu ga ko ŋa silama xulliyen kani. I ga na ɲa Alkaba ta rawangana. A ga na ri ga na ti mel na Alkaba faren na kite ke kippa bake. Donc faren do tawhidi ngiri, ama kite nan tanne be ɲi ma xunde, a ra giriya. Zeydu ga na ti kite ke do na kippa. Alkaba be ga kundu. An ga na du batxe nare barke sunte. Ga jofe nan ken. Alkaba barke ngen kebe. A na nga beti roxo kubeni debere Alla gi gobondi. Barke ken kelle ya. Xa nanti gidu kubeni ngai. An na jose, an na roduya, an na kufne jose, an na rode. An tar bane siron. An tar bane siron. Ken barke an tel. Ika ke tuwanon ke ɲa ko. Al barakatu la tantaqil. Idan ken barke nti gilli ga jofe nan ken. Idan, gilli faren da ga dome sallallahu alaihi wasallama, fabu tugunne, Harisa, a do axi ŋa i ga Zeydu murnu, i ga murnu, i ga murnu, mi ga tun nan tan Makka ya. I ga tun nan tan Makka ya, i ri katte ye, i ri mu, i ga tirne de, mi ga tun nan tan fare ɲa ma sallallahu alaihi wasallam. I ri kat fare ŋa, nan Abdul Muttalib remme. An be ga ni yimmankon kirse, hay Makkanko, hay soro mul burunŋa, hay i xanne, hay demana, xagi i xanne wasar moxo kebe. Hay soro ɲigande. Liya o remme, fidawu ŋona kina, no remme do dan daga. At xarit ken bana ci wa, problème, at basunte. Basu sunti ke. A ti n daga Zeydu xiri. Zeydu ga na ri, ga na ti n xa mullu su. Fidawu be xa da gere ɲamba, xa do fidawu ke da su daga dome. Xa ga na ti n ke ya mullu su. A ti n ti ken da xay de, n ga ti ke ya kon xa da. I ti wallahi, tolunŋuntaxu be ga maxa fo tallanke fe wacca. Ken tolunŋuntaxu de fo tallanke fe wacca. I daga Zeydu xiri a ri. Zeydu gari, a ti da faren ta danŋa, a ta ŋa ke do ke tu, a ti ke n baba ni ke. Ken pabu tugunne ya, wala pabu xore. Fala amma la yan pabu xore, wala pabu tugunne. A ti ri ga ɲa bate, a ti ke. A ti wallahi, i ke geri xeera be wori dan ken bate, i wu i ke kutten kundu, i la ntaxa sere su kanni nan ke ɲa baka. Sere kare i la ntaxa, i do se i la ntaxa ɲa do fadan ke. Fare ɲa kan jini mboke yayi. Fare ni karo filli ya fay, kara bane ke. I do Zedu na xanga moxo kebe. Zedu xani be gi sondome. I sonne xani be ga Zedu sondome. Ar saranan karan ka fay, parce que ken be ga kitana. Ar saran ke haqqin fay, nan sara ke ana fay, gilla ga fumbe su kanni. Zaidu ke ken ko nanti an ke, a ɲaani n pabu place ŋa, a ɲaani n pabu tugunne place wala n pabu xore. Fare ɲaxanjini mboke, mais ke be ɲaxali ɲaxanji ɲanti. Fare ndo di kitten. Gerege kitte a daga ma Alkaaba jaman cuga taxo, parce que mre alam Arab ni lada ɲan kay. A ti ndi xasu sedandi yere. Ke kunu Zaidu lemme ɲan ke. Ani keyenen xana xa xeye. Fabe ŋa ko tantinu xanan kampi bak bono. Gi ɲaxali moxo kebe. Parce que faren be geni yimmanko, yimmanko ɲimmanke. Ken nanti remme ɲana ke lemme, ken ɲa ɲaxalin tankena nanti, ay a remme ɲa, i ge remme ɲane Zaidu. Ken bire ku ɲaxali, ken ɲaxaliye falle, Zaidu toxo do faren sallallahu alaihi wasallama, i sage tini, i nta tini Zaid bun Harisa, i tini Zaid bun Muhammad, ken ɲan koŋe. Ken ɲani keta, ken ɲani, ken ɲan tele, ken ɲan tele. Ma Zaidu garni nan jofe yoxu, gi jofe yoxu wa, faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, a gi jofe yoxu ya, a di Zainab. Zainab binti Jahsh, a ri ke na murdaŋa, yaxare ke joŋa na mutuŋa ni duta kamma ya. A ga na moxo su, a lagara yaxe. Bira sa toxorna ga duguta, ga fo bure, fa Zaid na te, fare na Zaid daŋa, ken Allah cigita ɲaxe. Allah ko sa tuyini nanti, he, ke ni yaxe ke walla, a ga na wara an ke a ɲandi na yaxe. Subhanallah. Zaid ni yaxe ke walla, an be ga ta alle me ɲanda, ɲa fagar na yaxe ke xal yaxe. Ken bire Zaid yaxe ŋa ra, Allah ta na yaxe. Faren ŋa xoto ma xaya de kelle xere. An ken ti Zaid bun Muhammad, Muhammad ni yaxe ŋa ra, an na ɲi le ken xayre. Ken xa ni kulno kulloy bu xore ɲa. Sere ni remme ni yaxe, ken ŋa xati. Faren ɲa ko kam kundini, subhanahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ti, "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi." An ke ŋa ke be muxundi, Allah ken bangda dugute. Ken ɲa nti sere be geri bida gume. Sere be garni ga digamu be ga koŋen o gere mugu Sénégal. Wallahi ken ŋo Allah na Sénégal monco halaki do ku digamu batti. Allah na Sénégal mo halaki do ku digamu batti. Diga ɲoxunto, xar Firawun sa ga ku digamu kon ke silama kun no. Xar Firawun to sako ga kun kon fe ke do. Idan, faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, a ri keta, a ri tuyindi, a yille Zaidu ma xay nan dandaga ku ŋa dan xadanti i Zainabu yaxe. Xa Zaidu, joŋa ri ŋa a ri fay dudan yaxe ɲa yi. Fi de ga a ri fay dudan sa fa be sa ɲa ke. Xa hageri, a na li na ko Zaid dalaŋa, a kor tengene yaxe ti yaxe. A kor tengene yaxe ti yaxe, a filinga na ko nanti faren ŋa alayhi salatu wasalam muli na ɲa. Aisha ke ɲa ko nanti, faren ga ɲi fo muxundini. A ni do Zaid na xa ɲa xibare muxundi. Sere be ga na dan kina ta ko nanti, faren kallen palle. A ri na kitaben kini soro nan to nan labut kenga, an faren ɲa jambante. An di fare ɲa jambante. Ke kundu ke yo maxay. Nke ro xirsen nan taxu. I soxor xen kamma, i taxu xen kamma. Ay taxu ni soxor xen kay taxu na kamma. A tando ndanga ko kebe. Faren do kat fulane taxu kundu ay. Faren do kat taxu kundu ay. I ga na gemu xotte be kamma. Faren da ga na gemu xotte be. Parce que faren ga na junga na faren tolmo na wure kenya. Faren da ga na gemu xotte ke be ya. A na ko ma danga. Faren na ke kenga. A na ko ni xaralem na kere ga na sa. Ken kitaabe ri ti kunnu ɲa. Nti ken saxe, a ku ŋaqilun de puɲa, yo, nti ken saxe ken. Nke ŋaqilen de puɲa, xa ken saxe ke digame. Na ti, na faren tuhuma, nan dari kitaabe ri ta kallen palle. Alla nta ken kitaabe batten ko ɲoŋo kudan. Alla nta nonu daga Alla batten ken kitaabe. Ken xa fo ma Sénégal ya mako. Kitaabu xoore yan xadi, ga soron condo mun noxo. Ken no kuma xo ga Bukhari go maxa moxon be, a ni xa maxa kundu ɲa. An ga to kudo ko sunu dunko. Bukhari kitaabe, Qur'ane ke dangiyen palle Bukhari yan ci hanta su kitaabe sugaye, hadisa kitaabe. I xa a ni maxa ko kundu ɲa. Ken kitaabe ni xa maxa kundu ɲa. Ken bire keta, faren li Zaid a ra yexi. I ti a di renme ɲaxe ɲexi. A di renme ɲaxe ɲexi. Allah to mu fen. وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Muhammadu, a ma ɲa xa yugu du banan de su faba. Ani ken Zaidu ani. O xara moxo be ga ɲi o xara woni ke sora tafsir ŋa Madina. A ti, Mannin sigi Qur'ane ke noxo. Faren ke sayibe su Zeydu bana toxo Qur'ane ke noxo. A bana pete Alla ra bana toxo. Na to xar kotu manne. Biran be ga yitini Zeydu bun Muhammad. Ken bire kete ger sarafu be kita. Ger kallanguntaxu be kita. Ger wurdiye be kita. I ga tini Zeydu bun Muhammad. Alla ra ken kutuba ke nanti maxati Zeydu bun, nanti Zeydu bun Harisa. Ken ɲi ŋa xaran xo sune folmane. Alla ga muna sarafu tan.